ke mengwaga Balobedi ba nyaka gore polelo ya bona ya Khilobedu e le mogebjale ka polelo ya semmušo ka mo Afrika Borwa ga bjale polelo ye e wela ka tlase ga dipolelo semmotwana tša Sepedi goba sona Sesotho sa Leboa. Balobedi bao ba dilego ka mo nageng ya Afrika Borwa ba feta dimilione tše 2 go fihla ga bjale. Bontši bja bona bo dumela go tumelo ya Sekeresete. Ba dumela gore go ngwalwa ga Bibele ka polelo ya Khilobedu ke kgato ya maleba go mmušo gore o kgone go lemoga polelo ya gabo bona ya letswele. O thomile President Nelson Mandela a botša kgoši ya dikgolo Mokope motšatši wa bothano gore ba tla dumela o tsosolosa bogoši bja basadi bja Balobedu le o tsosolosa polelo ya Khilobedu. Lekgotla la Dipebele la Afrika Borwa le re go ditola ga go fetola Bibele go Khilobedu go tlhotse ke ditlhotlo tšeo ba bego ba kopana le tšona nakong ya go feta. Morago ga re fumane makwalo go tswa dikerekeng gore re ba batla Bibele ka Khilobedu go gona re gonleng go thoma. Balobedi ba re ba thabetse kgato ye ka ga sehlopha tšhomo seo se kgethile go fetola Bibele go Khilobedu se letetse go ruma ka mošomo wa sona mo nako yeo sa fetšego pelo. Ra re mmušo wa recognize and ra thakala kudu-kudu. Ke re tshwanyana bjale ba ra gore na ba ka tseba Khilobedu. Badumedi ke ba bantšiana mare bambere ya bona leleme la bona a leo le bamberene. Setšhaba sa Balobedi ke gale ba ipiletša gore polelo ya bobona e be polelo ya semmušo ka keno Afrika Borwa go sona le dipolelo tše dingwe. Ba re kgato ya go fetola Bibele go leleme la Khilobedu ke engwe ya dikgato tša maleba tše e le gore ka moso le polelo ye e tla rutwa dikolong. Nakekoketšo motao wa ditaba tša SABC Gapane.